Olacek islää-islää imeklär. Paça. Paça. Soruş vereriz. Ne o Kolada? Hristosun duuması. Biz başlêêrız bizim podkastı konkurstan. Kondu uje tepesinä beş köşeli yıldız. Avşam imeenizdän ayırdêrım sizi. Kolada o ne? Taukları da sormayacez artık. Ayaz dädu geler bir kerä yılda. İisus geler her zaman, her gün. Радоваться, кидаться снежками, мылить людей. А в этом смысл? Ну, веселиться, короче. Ayaz dädunun baaşışlarını ya iyecän biteceklär, ya da oyuncaklar kırılacek. İisusun baaşışı diveç. Ayaz dädu bizi güldürer. İisus da verer bizä diil şennik, üzümüzdän şennik, üreemizdän bütünnä şennik. Biz başlêêrız bizim podkastı konkurstan. Kim yazacek dooru cuvap komentariyalarda bu soruşa, o kabledecek baaşış bizim İi Çoban kanalından. Biz sizä yollayacez bir baaşış. Soruş bölä. Kaç bilim adamı, volhv, geldilär Hristosa yıldızın ardına gideräk, baş iiltmää ona da baaşış vermää? Kaç kişi orada vardı? Sesläyin bu podkastı, yazın komentariy, koyun layk, unutmayın paylaşmaa kendi dostlarınızlan. Büünü bizdä studiyamızda bir meraklı bir adam. Gerçek, bu ilk gagauz Vulkaneştan, kim geler İi Çoban kanalına podkasta. İnancı, sevän bilgileri, Bibliyayı, Allahın lafını, hem pek çalışkan bir adam. Benim islää dostum Mihail. Hoş geldiniz. Hoş görüştük, kardaş. Bän pek beenerim lafetmää sizinnän türlü temalara. Hem esap aldım, ani haberiniz var Kolada yortusunun istoriyasından, neredä yazılı, nicä, naşey. Biz başladık aaraştırmaa. Bizim halkımız, insannar bizdä burada, Gagauziyada, bilerlär mi Kolada, Rojdestvo, Christmas, Hristosun duuması için ne bilerlär? Da biz gezdik sokaklarda, soruşturduk insannara. Bakalım, ne onnar söledilär. Очень большой праздник, который почитается всеми нами. Soruş vereriz. Ne o Kolada? Onun maanası ne? Рождение Иисуса Христа. Ha, dooru. Gagauzça say. Duuması, Hristosun duuması. Aha. Рождество — это праздник, где дарят людям подарки и делают их счастливыми. Ага. А в чём смысл этого праздника? Ну, это традиции, как бы передававшиеся с поколения в поколение. Avşam imeenizdän ayırdêrım sizi. Kolada o ne? Taukları da sormayacez artık. А что такое Рождество? Ну, праздник, что ли? Ага, ну, смысл праздника в чём? Радоваться, кидаться снежками, мылить людей. А, в этом смысл? Ну, веселиться, короче. Тогда. Иисус родился в этот день. Да. Вот. Звезда тогда мигала, чтобы было. Ну, это счастье. Хороший праздник, светлый. Собирает всех вместе. Спасибо. Вы согласны или имеете добавить? Согласен. Это, ну, это ещё и как религиозный праздник. Ну, в какой-то степени. Многие празднуют именно по религии, а некоторые празднуют, потому что просто это обычай. Ага. Обычай, культура, да. Культура наша. Kuçu, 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 na, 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 na. Seläm, biz sorêrız insannardan, ne o Kolada? Kolada o paça, çok baaşışlar, ama bän okudum Bibliyada, bilerim, ani orada yazêr, ani Kolada o İisusun duuması. Te gençlär söledilär, ani o Kolada o kanikul, dinnenmäk, paça, yortu, sevinmäk. Ama bir ihtär adam hem bir kızçaaz, bir genç kız, onnar söledilär, ani bilerlär bu yortunun maanasını, o Hristosun duuması. Ama te bir genç çocuk söledi, açık söledi, bän beendim onun fikirini, o dedi, ani bu yortunun var iki maanası. Bir maana o religioz, din maanası, o ani Hristosun duuması. Başka maanası o ani yortu, dinnenmää, sevinmää, te ölä te. Da bakarsa, te buradan biz var nicä başlayalım onu sökmää, annamaa. Te sizin bakışınız, dooru mu te o çocuk söledi? Ani bizim halkta te bu ayırı biraz gider. Bir din taraftan Kolada, bir dä te ani halk olsun, nicä demää, povod hem sebep masada toplanmaa senselärlän. Hem neçin bölä olêr? Bakarak halkımıza, Gerçektän ölä bilä olêr. İnsannar taa az bakêrlar onun maanası, angısı ani söleer Allahın lafı Bibliya. Da çok kerä insannar düşünerlär te bu adetlär uuruna. Uşak küçüktän sınaşêr, ani hazırlanêr, geler Kolada, da uşak bekleer, ani, aha, gelecek Kolada, döşenecek masalar, olacek baaşışlar, olacek islää-islää imeklär, paça, paça. Da, olivye. Açan uşaa başka türlü sölämeerlär taa maanasını, ani ne oldu büünü, ani İisus duudu. Uşak kalêr, büüyer te bu ne fikirlän, ani olacek iinti, hem dä olacek baaşış, podarka, hepsi bekleer. Varsa da çam aacı evdä, hemen bakêr, onun altında var mı baaşış bana büün, var mı? Da uşak da seviner, da onun yıl-yıldan o büüyer bu fikirlän, ani olacek te baaşış. Olacek te masalar dolu, herbir şey. Onuştan bana kalsa, ani onuştan insan çok kerä büüdükçä bu kalêr onun fikirindä. Şindi var Kolada adetçä, var Kolada Bibliyanın maanası. Da onnar gider ölä. Prost mu ani o bölä? O prost mu ani adet bir taraftan hem başka da, osa onnar karışêr, bilä mi giderlär? Sizin bakışınız. Var nicä Kolada olsun adetsiz? Bän sanêrım, ani herbir ailenin var kendi adetleri. O da islää. O da islää. O da islää. O bir adet olduunnan toplanêrlar senselelär, ihtärları çaarêrlar, ihtärlara bir atır vererlär. Bu adetlerin yok soru. Yok. Halkı tutêr. O halkı tutêr, aileyi zeedeli da uşaklar kardaş uşaklarını bilirlär, biri-birinnän lafederlär, oturêrlar. Bu islää. Ama bän sanêrım, ani buna herzaman lääzım olsun koşulu, alis ne var bu yortu. Da bän sanêrım, ani te bu ihtärlar, herbir ailenin ihtärı lääzım büün, açan toplanmış hepsi, o bir ihtär gibi, bir fikirli gibi. Ani deeriz biz, ani beyaz saçlı olsun. Da o annatsın bu yortunun maanasını, halis maanasını. Ani büün duudu İisus. Neçin duudu? Onun bütün ailesi bilsin. Da ani sora ertesi, sora uşaklar, angısı ani büüyer, onnar da uje olsun kendi uşaklarına annatsın bunun maanasını. Siz ölä yapêrsınız mı? Biz yapêrız. Bizim ailemizdä, benim bubam geçindi uje, ama herzaman biz toplandıı zaman biz altı uşaktık. Benim bubamda altı uşak. Bizim herkezin kendi ailelerimiz var. Gözäl, büük gagauz ailesi, altı uşaklı. Da, açan toplanardık hepsimiz büük, ilerdän dä sobalar diil dä pek büük, nicä ani şindi yapêrız büük sobalar, küçük sobada, ama sıkışık hepsimiz, ama hepsi orada, hepsi sevinmeliktä, ani da bizim bubamız bir ihtär gibi annadardı onun maanasını, ani büün duudu İisus. Neçin o duudu? Ne kadar o sever bizi. O sevgisini gösterdi. Onu, diil mi? Biz okuduu zaman Allahın lafında, Bibliyada biz göreriz, ani İisusun duuması bu topraa, o Allahın sevgisi. Allah kendi sevgisini gösterdi da yolladı İisus Hristos bu topraa. Da te bu maanaları küçüktän açan uşak işider, o bakêr bu uura, ani bir taraftan islää, ani aile toplanêr, bu adetlär, o islää. Ama bu toplantıda lääzım işidilsin gerçektän maanası da, halis maanası. Angısı ani İisus duudu bu topraan üstünä. Taa bir iş var. Neçin bizdä karışêr te bu Koladanın derin maanası, kaybeler adetlär, adetlerin içindä, hem dä taa bir iş var. Çoyunda sorêrım, ne o Kolada? Söleerlär, a, Kolada mı? O Eni yıl. oldu. Dooru. Şindi var bu bizim halkımızda. Bana kalsa, bu sovet zamanından biraz taa kaldı. Açan Eni yıla akţentti. Çamcaaz, baaşışlar hepsi. Kolada te ölä te unudulardı, basılardı. Şindi biz, da şindi insannarda o da bu da, dooru mu düşünerim? Siz o vakıtlar yaşardınız. Dooru, dooru. O zamannar, bana kalsa, ani biraz yapılıydı o maasus bilä. Ani koladayı urmaa geeri da koymaa ileri Eni yılı. Zerä ateizmaydı o zaman mı? Ölä, ölä. Biz baktıynan, bu camın uurunu, açan başladılar onu koymaa, bu çam aacını, onu başladılar kolada için koymaa. Hem ilktän, ölä bän bileyim, baştan, ani hem ilk nemţelär, protestant nemţeleri, angısınnar ani gösterdilär, ani bu çam aacı, angısı gösterer, ani herzaman eşil, herzaman semiz. Nicä ani Allaha inanan bir kişi, o herzaman semiz, herzaman şen, herzaman ilerli, ileri. Sora yıldız çamın üstündä. Yukarısında o, te o yıldız, ani göktä peydalanmış. Davidin yıldızıydı. Açan Hristos duudu, o zaman da yıldız peydalandı. Dooru. Dooru, da, da, dooru. Hepsini bunu, da altına da te o baaşışlar da kondu. Te açan İisus duudu, geldilär da getirdilär te o baaşışları. Altın, gümüş, onu hepsini getirdilär orayı altına. Bu fikirlerindän uşaklar gördüü zaman tutsunnar aklında. A te o vakıtlar, ani söleyiz, Soyuzun vakıdını, kondu uje tepesinä onun uje beş köşeli yıldız. Başka yıldız, uje beş köşeli revolüţiya yıldızı. Da, revolüţiya yıldızı. Demäk, maana diiştirdilär, bir maanayı başka maanayı. Ölä. Te bu pek sık olêr, bän görerim. Te vardı bir maana, kultura, onu brakêrlar, ama diiştirerlär onun neysä erinä. Te burada bir şalverlik sıkça olêr yaşamak. Bän dä sanêrım, ani burada var, neetnän yaptılar bunu. O diil ani oldu kendi başına. Bu neetnän oldu, ani biraz insanın karıştırmaa kafasını. Te şindi sizin bak, ama şindi bol zaman, hristianlık, herkezi utanmaz söleer, ani o hristian, kolada uşaklar gezer, kutlêêrlar biri-birini. Te şindi gagauzların yaşamasında, demäk ki, te siz Vulkaneş gagauzlarındansınız. Eni yıl mı, osa kolada mı taa büük yortu sayılêr te insan arasında? Osa ikisi dä bir türlü uurda büük? Nicä? Bän sanêrım, ani bir insan arasında taa çok kolada. Küülerdä taa çok kolada. Ker Vulkaneştä dä olsa, insannar söleerlär, ani te Eni yıl da yaklaşêr, ama taa çok kişi, deerim, ani söleer, kolada geler. Kolada. Da, ölä insannar Eni yılda, ama Eni yılın nasıl o bir geçmesi bu eski yıldan Eni yıla, o bir başka, o söleyecez bir, işlerindä herkezimiz, kim neredä işleer, iştä lääzım bu yılı kapatmaa, da sora açmaa Eni yıl. Finans tarafları da bunnar. Ama taa çok insannar, bana kalsa, ani hep o kadar düşünerlär, ani te kolada, kolada yortuları. Kolada. Te bän sordum uşaklarında çoyunda, ne taa pek beenersin, onnar da dedilär kolada. Zerä te kolada o te ölä bir atmosfera, ani olacek minuniya, şaşılacek bir iş. Ani sevgi atmosferası. Demäk, bütün hristiannık başladı koladadan. Dooru mu? Dooru. Hristiannık başladı Hristosun duumasından. Hristosun duumasından. Koladadan da te bütün hristiannıın işleri ne var, demäk, reţepti mi, yaşamaya bakışı, koladada içindä o konţentrat gibi var. Da sora ondan çıkêr. Demäk, şaşılacek iş oldu. Allaha yakın insannara bir adım bizä karşı yaptı. Sora herkezinä yakın oldu. Fukaaralara da, çobannara da, zengin padişahlara, bilim insannarına, te o valhılı, ani vardı. Ama hep o zamanda kolada çoyu sevinärdi ona. Çobannar sevindi, valhılar sevindilär, Mariya, İosif. Ama hep o zaman var başka bir tarafı, karannık tarafı koladanın. Duşmannar da vardı. Vardı, taa o zaman vardı duşman koladaya. Var nicä mi annadasınız bunu? Sevgili dostlar, pek çoyuna deyni bu bir sürpriz olêr. Ani hepsi sevinmärdi Kolada. Ani kimsä sevinärdi, a Kolada yortusu vardı hep yaşlar, öldürülmüş uşaklar vardı. Bu bir da hristiannıın istoriyasında da sora sevinmeliklän hep kahır, zorluk, baskı altında bulunardılar hristian. Taa o ilk günnerdän, ciddi, te o kaldı taa büünkü günä kadar. Te hepsi biler Koladanın istoriyasını, dooru mu? Sanêrım, ani pek az kişi kaldı, ani bilmeer Koladanın istoriyasını. O başladı angellerdän, meleklerdän, dooru mu? Dooru. Bir melek geldi Mariyaya, söledi. Ani duacek senin aşırı. Ani duacek senin aşırı kim? Hristos. Hristos duacek. Demäk ki, sora bir dä melek geldi İosifä. Da. Da ne ona söledi? Söledi, deer, korkma, deer, almaa, deer, Mariyayı kendinä karın, çünkü onun güüdesinä, deer, Allahın Duhu aşırı, deer, konacek, deer, te bu Ayoz Duh aşırı gelecek, ona da duacek, deer, bir uşak, angısı, deer, olacek, deer, kurtarıcı bütün, deer, dünneyä. Da onun adı olacek? İisus olacek onun adı. Aha, İisus çıfıt dilindän İeşua, o kurtarıcı manası. Dooru. Hem dä taa orada melek söleer Emanuil, Emanuil, da. Koyacan onun adını. Da. Emanuel, çıfıt dilindän. Allah bizimnän. Allah bizimnän. Hristosun adların biri Emanuel, Allah bizimnän. Demäk, o diil orada kosmosta uzakta. Da. O bizimnän, burada. O Allah oldu senin musafirin, senin dostun, senin arkadaşın. Bu bir şaşılacek bir, ciddi türklär, inanılmaz bir sevinç. Dooru, dooru. O zamanadan bilä iş olmadı, şansora da olmayacek. Ani tek bir İisus geldi, ani Allah oldu bir kişi gibi. Allah kalarak. Allah kalarak, dooru. Allah hem kişi bir güüdedä, demäk. Ölä, ölä, ama bu bir, bana kalsa, biz bitkiyädän tanıyamayız da, sıkıştıramayız da biz bu kafamıza, te bu nesneyä, ama biz inanmaa lääzım, kabledelim da sevinelim. Sevinelim buna, ani Allah yaptı bunu, bu şaşılacek iş. Ama yaptı bunu. Da. Ani Mariya da inandı angela, meleä, sevindi buna, kabletti bunu. İosif da bir büük iş yaptı, ani inandı meleä. Dooru. Bän çok kerä açan başladım düşünmää bu uura, ani Mariya geldi o genç kıza. O gençti, istoriklär söleer. Da, genç kız. Hem dä biz bileriz, ani o zamannar, te açan Mariya yaşardı, herlicem göräydilär, ani bir genç kız, angısı, ani yok kocası, taa diil evli. O yavkluydu, ama evli diildi. Yavkluydu, ama diildi evli. Da açan onu göräydilär, onu, ani o aar güüdänän, ona lääzımdı düüsünnär onu taşlan. Da bu uurda, ani var rus dilindä deerlär risk. Büük nesnä Mariya, ani angel geldi ona, söledi, deer, sän, deer, senin aşırı, deer, duacek, deer, Allahın Oolu. Da o soru, deer, soruş koydu, nasıl, deer, var nasıl ölä olsun? Bän, deer, adamı, deer, bilmeerim. Bän yaşamadım adamnan. Ama, deer, Allahın, deer, Duhu, deer. Bän ne istedim, ani genç kız. Te şindi bakalım, uralım geeri bizim yaşamamızda bir 16, 17, hadi bir 20 yaşındaykana biz. Ama o vakıt taa da ne istedim. Kaavi inanmış onda. Da o deer, açan o melek söledi bitkiyädän, ani deer, o, deer, Allahtan verilecek. Ko, deer, olsun, deer, senin lafına görä. O kadar adam bir alçaklık, ani kayıl oldu, deer, ko, deer, ölä olsun. Bir şey var pek meraklı. Var türk musulman dostlarım bendä çok. Da bir kerä, bir-iki yıl geeri, te bu Kolada kış sezonuydu, tamam. Lafederiz onnarlan, bän sorêrım, siz, Noel onnar deer, Noel yortusu. Kolada Hristosun duuması yortusu, deerim, kutlu olsun, büük bir yortudur. Bu bizim için yortu diil, bayram diil. Bän deerim, nedän? Da bän Koranda okudum, da onnara da gösterdim, şaştılar. Miryam surasında hep var bu, hep bu istoriya. Hep bu, Pek yakın Bibliyaya bu istoriya. Cebrail melää Miryemä, Mariyaya gelip söledi: Allahın Ruhu sana parlayacek, bir özel bir uşak olacek. Onun gibi bütün dünnedä hiçbir şey olmayacek. Da bu pek meraklı bir iş. Ani onnar şaştılar, ani Koranda da var bu Hristosun duuması istoriyası. Bän dä okudum Koranı. Bän dä okudum Koranı da, bana da çok önemliydi te bu uur, ani ne kadar açık-açık bunu Koranda yazêr, ani Maryama geldi, melek söledi. Da bu gösterer açıklıını, Allahın uzaltması elini bu insannara, günahkär insannara. Bunun aşırı. Demäk, musulmannara da, herkezinä, herkezinä, putperestlerä, yazıçıklara, herbir halka, herbirinä geldi o. Herkezinä. Demäk, hristiannık o diil sade bir halkın inanı. Diil çıvıtların, diil halk inanı, национальная религия. Ama o bütün dünneyä kurtuluş. Bunu mu gösterdi Hristos? Zerä bakın, diil sade çıvıtlar bildi bu iş için. Te o valhı, o bilim insannarı, onnar çıvıt diil. Onnar diil çıvıt. Onnar da geldilär, onu kablettilär padişah. Sora Egipetä gitti, Mariya hem Yosif kaçtılar. Başka erä. Demäk, taa baştan orada bir internaţional bölä başladı. Dooru. Bu Koladayı, başka türlü sölediynän, İisusun gelmesi te bu topraan üzünä, o gösterdi bütün dünneyä, hepsi insannarı, ani geldi bu kurtulmak. Diil sade bir naţiya, diil bir halka, diil bir, ani söleyecez, aha, salt gagauzlara, eki dä salt ruslara, eki dä kimä saydı, ama herbir kişiyä o geldi bir, nicä ani bir şafk. Diil mi, açan biz şafka bakêrız, gecä, ne kadar da karannık olsa, ama bir küçük şafçaaz yıraktan da görüner, ani o var yanêr. Ama İisusun şafkı o diil dä bir küçücük, bir parlak, bir yanêr. Da o herbir kişi kayıl olursaydı görmää, o görecek. Te neçin Kolada yortusu hepsi girlända koyêr? Ateşçik, lampoçkacık, ani gecä şafk olsun. Bunda da bir maana. Ani nicä Hristos bu karannık günahkär dünneyä şafk getirdi. Biz dä bu gözelliklär aşırı, bu sezon bütün kasabanın ţentrası, merkezi, aydınlık, sansın biz göstereriz bu şafkı karannıkta. Zerä Hristos tanıdı bu. Bu dooru mu? Bölä mi? Dooru, dooru, dooru. Bän dä sanêrım, ani bu maanası bu şafkların, angısı ani gösteriler, ani İisus geldi, bir getirdi bir şafk bu dünneyä, bu karannık dünneyä. Verdi umut. Çünkü Allahın lafında herkez, açan biz okuyuz şafk için, şafk o bir Allahın lafı, kendi İisus. Ama açan karannık, karannık o insanın te o günahkär yaşaması. Te bu diil uygun Allahın önündä bu yaşamak. O te o nesä karannık. Da как раз onun için geldi İisus. Ani te bu karannıı daatmaa da vermää bir şafk. Da. Umut. Umut vermää insana, ani. İsaya kiyadında bu. Tamam, te bu yazılı, ani karannıkta yaşayan halka şafk gelecek. Dooru. Sora, bundan sora ne oldu Kolada yortusunda? Mariya, İosif işittilär melektän. Sora İosif hep o kadar evlener Mariyaya. Diimeer ona. Dooru. Da bundan sora yakın aşaa-yukarı 9 ay geçmää deyni onnar giderlär Vifleemä. Dooru mu? Dooru. Gelerlär Vifleemä da orada sıra geler Mariya duudursun Hristosu da yok er. Da onnar duudurêr, da Mariya o gecä duudurêr onu. Orada hayvannarın erindä, o damda. Damda, damda. Da uşaa ahıra koyêr. Ahıra koyêr uşaa. Uşaa ahıra koyêr. Bän sanmêêrım, ani onun kim ne donaklıı vardı. Olmalı, angısı da yanında bir plänası mı, nesä var mı, alıp onu sardı da ölä nicä var. Bän sanêrım, ani biraz kabalattırdılar o samanı, ani olsun taa kabaca da uşaa oray koydular. Ne ani vardı, dozlar, başka türlü yoktu er. Ölä Allahın lafında yazılı, ani O zaman hepsi toplandıydı bu yazışma da yoktu erdä, onnar kayıl oldu orayı da, neçin ani lääzımdı uje duusun. Zaman geldi, lääzımdı duusun. Biz hepsi bu işleri onun duuması için bileriz bir kısa bir teksttan, Evangeliyadan, Allahın lafından, Matfeya da hem Luka kiyadında. Bir bütün glava da yok bu iş için. Dooru. Bir parçacık. Te bütün bu istoriyalar, te biz için lafederiz, bütün bu dünneyä, bütün dünnedä bu yortu, bu bayram, bütün, hepsi bu gözelliklär, bu baaşışlar, bu hepsini biz lafederiz bu Bibliyanın bir parçacıından. Bir küçük parçacıı. Bir küçük parçacıı, bir kısacık bir tekst. Bakın, bütün yaşamamızı diiştirer, istoriyanın zamanını, sayısını diiştirdi. Ondan hem ondan sora. Ondan hem ondan sora. Te bütün istoriya vardı. Dooru. Ama o pay oldu iki pay. İki pay. Hristosun duumasından öncä hem duumasından sora. Ölä dä, ölä dä 2025-ci yıl, 2025-ci yıl Hristosun duumasından sora. Ölä, açan bakêrsın da bir istoriya, ne dä baksak, yazêr angı yıl Hristosun duumasından ileri mi, osa duumasından sora. Ateistlär bölä sölämeer. Beki söleerlär dä, ama deer, yok, biz beeneriz, işte, до нашей эры, после нашей эры. Bizim Dooru, dooru. Ama hep dä istoriya ama taa sık kullanılêr bilä, ani до Рождества Христова. Hristosun duumasından ileri. Eki dä duumasından sora. Mariya duudurdu o gecä. Ama bunda iş durmadı. Sora başlêêr sevinmäk hem kahır istoriyası ileri dooru. Dooru. İlk kim en ilktän tanıdı bu olay için? Kim? Yazılı ölä, ani meleklär geldi çobannara da getirdilär haber, ani bakın, deer, Vifleemdä orada duudu, te angısını, dedi, Allah sölediydi kendi lafı aşırı. Geldi te o kurtarıcı. Gidin dä, deer, bakın. Var mı bän okuyayım bu parçacıı? Taa dooru olacek okuyun. Yani Allahın lafını. Bütün istoriyayı okumayacez, ama bir iki parçacık ne? Orada yakın güdücülär, demäk, çobannar, koyunnarlan kırda bulunardılar. Onnar gecä beklärdilär sürülerini. Bu yazılı Luka, 2-nci başta, 8-inci sıra aşaa dooru. Birdän gösterildi onnara bir angel Saabidän, melek. Melek. Doz-dolaya Saabinin metinni şafk etti. Onnar pek korktular. Angel dedi: "Korkmayın, bän getirerim sizä bir ii haber. Ani bir büük sevinmäk olacek hepsi insana." Kolada büün sevinmäk. Hepsi insana. O zaman hepsi insana. O zaman te o melektän başladı bu lafların seni. Sora: "Büün sizä Davidin kasabasında duudu Kurtarıcı, Saabi Hristos." Kurtarıcı. Te nışan, angısınnan tanıyacınız. Bulacınız bir uşak, sarılı planalarlan, angısı yatêr ahır içindä. Dooru. Ve bu angelin, meleğin bir lafı, bir kısa lafı. Ama da taa İisus Hristos taa duuduu zaman o söleer, ani o deer kurtarıcı. Onun yaşamanın öz manası. O geldi, o taa uşak, o taa küçük. Ama uje meleklär söleerlär, o ne için geldi? Ne yapacek o? Ne onun uurunda olacek en önemli? Kurtarmaa insanı. Taa ilk baştan, taa en duudu, hemen duudu, melek söleer, ani deer geldi, deer, o kurtarıcı. Belli artık onun yaşaması. Belli. Neçin? Allahın planı, demäk, artık işleer. Dooru. Hem dä bu diil insannar çıkarttı bunu. Onun için Allahtan geler. Allahtan geler. Melek. Da. Hem dä taa çok prorokluk lafları vardı eski baalantıda bu işlär için. Neredä duacek, kim duacek, ne olacek, angı ayledän, İuda aylesindän sora hepsicii belliydi bunnar. Onuştan bän sanêrım, ani melek çalışmadı annaştırmaa çobannara, kim o, nasıl. Ama, deer, gidin da, deer, bulacınız tamamnanmış. Çünkü bän sanêrım, ani o zamannar, te nicä büün, ani biz deeriz, ani var te bu koladan adetleri, da bän sanêrım, ani çok aylelerdä o zamannar ihtärlar annadardılar uşaklarına. Ani ne biz dä çıfıt olarak biz bekleeriz, gelecek te kurtarıcı. Da bän sanêrım, ani uşaklar küçüktän taa bekleerdilär, işidärdilär, ani gelecek kurtarıcı. Da onuştan bu melää diil lääzımdı çok annaştırmaa, kim o, nasıl. İnsannar hazırdı, beklärdi. İnsannar hazırdı. Bän sanêrım, ani. Bän sanêrım, ani. Çünkü burada eski baalantıda zerä bu vardı. Bu eski baalantıda vardı. İudaizma inanında bu beklenti vardı. Da, beklenti vardı da, o zaman ölä kuruluydu, ani herbir ihtär lääzımdı kendi aylesini üüretsin. Sölesin, ani te biz bekleeriz, gelecek kurtarıcı. Mesiya. Mesiya, da, Mesiya gelecek. Da bän sanêrım, ani benim ölä tanımam, ani onuştan burada bu melek pek durmêêr annaştırmaa, kim o, nasıl, o kısadan deer, geldi, kurtarıcı geldi. Hem dä bakın, Vifleemdä duudu. Diil İerusalimdä, diil baş kasabada. Ama küçük bir küüdä, o kaç, 7-8 kilometra İerusalimä yakın. Yakın orada. Ama küüdä. Küüdä. Hem dä bölä bir fukaarä odada. Bän sanêrım, ani o bir zengin odada olaydı, fukaaralar giremeyceydi oraya. Bän sanêrım, bunu, ani bunun var maanası. Ani o gösterdi alçaklıı, ani olarak Allahın oolu. O, o kadardan alçaldı, ani duudu te bu, söleyecez, ayvannarın erindä, kondu bir ahır içinä, ani kolay olsun hem fukaaralara, hem dä sora açan biz bakêrız, ani taa öteyä dooru geldi te bilgiçlär dä. Zengin insan. Zengin insannar, bilgiçlär. O vakıtlar sayılardı, söleyecez, büünkü gündä uçenıylar gibi, üürenmiş adamnar geldi. Da onnar da geldi, genä getirdilär baaşışı, genä baş iilttilär ona. Nicä çobannar, söleyecez, hem adamnar, insan kırda yaşêêr. Sade insan. Sanêrım, ani gagauzların işi. Dooru. Adetçä eski bizim hayvancılık bizim baş işimizdi. Çoban diil pek zengin adam. İsteerlär söleyecez, ani adam, angısı, ani bütün yaşamasını geçirer kırda. O sever o işi. Benim kaynatam çobandı bütün yaşamak, ama o sever o işi. То есть, zor bir iş. O zor bir iş. Sabaa kalk, sal. Dooru. Onun yaamuru da var, güneşi dä var, ama onu sever da yapêr onu. Adetçä gagauz işi. Gagauz işi. İleri hepsindä kuzu vardı. Dooru. Ama bakêrız, bu bir taraf, ani söleyecez bu adamnara da, ama geldilär sora te o zengin adamnar, te üürenmiş adamnar, onnar da geldilär da getirdilär kendi baaşışını. Da onuştan bän sanêrım, ani bu neslä olmadı, ani düşüşnän, ani rus deyni случайность. Diil düşüşnän bu oldu. Bu Allahın vardı bir planı, ani bilä olsun, ani bir fukaara da, bir kim dä olsa, zengin, fukaara, üürenmiş, diil üürenmiş, kim dä olsa, herkezinä. Herkezä olsun. Te klasika literaturasında da te bu Kolada atmosferasını çoyu gösterer. Dickens hep yazêr kendi annatmalarında hep bu iş için. Sora Dostoyevskiy, sora Bradbury, başkası da. Literaturada var ölä bir janr, рождественский рассказ, Kolada annatmaları. Çok onnar, üzlärcä var. Da her erdä onnarda te bu momentlär var. Minuni, şaşılacek iş olêr. Sora fukaara uşak, fukaara uşak. Sora ona o bekleer bir şey, şaşılacek da o kableder o şaşılacek işi, ne ona lääzım, hem dä umut, sevinmelik. Şindiki modern Kolada annatmalarında te bu minuni, te bu şaşılacek sevinmelik motivi artık yok olêr. Ama o vardı. Ama diiştirilär onu. Diiştirilär de, Te bu, deer, gün ne, deer, neetinä koyacan, ama, deer, sölemä birinä. O, deer, olacek. Çünkü bu avşam oldu minuniya. Ani İisus duudu. Da şindi bän, ne benim fikirimdä, ne benim üreemdä var bir saklı. Hemen bän söleyim, ama kendi üreemdä bän kimseyä sölemeyim da, o zaman olacek. Bu genä adet. Bu genä insanın adeti. Ama o diil mi manipulyaţiya? Dooru. Ani bu, biz bakêrız, ani Allahın lafında biraz diyor ki, yazılı, ani bu gecä söleersin neetini, içindä mutlak olacek. Bu insanın düşünmesi. Bir mistisizm karışık yazı çıktı. Bän sanêrım, ani burada. Bän sanêrım, ani burada var. Taa da bir sekret, bir duasını sölä, birkaç laf, taa parmaklarını bölä koy, bir şey. Bu bir karışık babuların masalları. Dooru. Pek benzediim, ani var kurort kasabalarında. Yani kasabalarda, ani dinnencileri kabledilär. Var herbir kasabada birär taş, ili iki dä birär nesnä, ani de koy de te bırak te avucunu. Olacek mı? Olacek te, ne koydun avucunu da var nicä sölemeyäsin. Ama de fikirindän geçirdii zaman te bu düşünmeni, te bu istediini, hemen olacek. Demäk, herkezi isteer bir şeyä inanmaa. Dooru. Dooru. Da te, sän inanmarsın Allaha, te sana taş koy elinä, ona inan. Demäk, te bu ii. Da, da. O boş erä ona bulêrlar bir iş. Doldurmaa. İnsanın fikirini çevirirlär Allahtan te bu adetleri. Da bän sanêrım, ani bu, kart sıran düşlerinä. Dooru. Da, da, te bu uurda da bän sanêrım, ani bu insannar da kolada da açan düşünürlär, ani aha, te şindi bu oldu bu gecä, bu şaşılacek iş, ani İisus duudu. Oldu, diil mi? Da. Oldu. Oldu. O sanêrım, halis istoriyada bir olay. Da, da. Раз o oldu, haydi olsun benim dä. Karışıklar yapalım. Pritsep gibi bän dedim, şindi ona ekleyim. Ölä. Tabii, karışıklar benim dä gitsin. Ama bu diil. Bu Allahın lafında yazmêêr bunu. Demäk, lääzım dua etmää, istemää Allahtan. Ama Allah kararlayacek, lääzım sana o, diil lääzım. Hem açık dua et ona, diil bölä bir sade bu gecä, neçin Allah başka günneri işitmeer mi senin dualarını? Çok kerä bölä çekettin aaraştırmaa. Çok kerä olêr, bän sanêrım, ani senin dä var kızların da var ölä multik, multfilm, ani te o bir палочка-выручалочка, te ani yapêr telä da de hemen diişiler. Çok kerä insan umutlanêr, ani yaşamakta da, ani olacek da lääzım ona bilmää, angı avşam, hem dä nasıl yapmaa da hemen olacek. Magiya gibi. Magiya gibi. Magiya gibi. Neçin? Neçin insan istemeer, ani yıl-yıldan, gün-gündän diiştirmää kendi yaşamasını. İli gün-gündän ilerlemää, te düşünmää, te istemää. Ama isteer, ani hemen bir türlü birdän olsun. Da onuştan bulmuşlar, gününü bulmuşlar, zamanını, ani aha, te vot İisusun duumak günü hazır oldu, bu şaşılacek iş. Hadi bän dä taman o zaman söleyim. Bekim benim dä olacek. Ama bu hepsi yalan. Bu Açan olêr bir büük bir olay, önemli. Her kerä var onun halis olayı, halis temeli, özü, te Evangeliyada. Ama hep o zaman peydalanêr dolayısında çok başka işlär eklener ona. İstoriya geçer, zaman geçer, herkezi ekleer bir şey, kendi istedikleri. Da kocaman bir iş, ani gelmärseydin Evangeliya, halis onda bulmaa, sän karışacan, dolayacan, neredä yalan, neredä dooruluk, kim ne söleer, te demäk, çam için. Bän başladım okumaa, aaraştırmaa, 99 teoriya var, neredän başlamış, nasılmış, bilmeerim ne. Taa eski, taa Rim vakıdından, başka, taa olsaydı şindän başlamış, olsaydı ki, te teoriyaların biri olmalı dooru, kim biler, te, ani nemţelerdä Klaus, demäk, bulamayacan şindi ucunu o mifların, masalların arasında. Ama Kolada yortusu, te Allah ölä yaptı, ani biz dolaşmayalım onda. Saymayalım, ani bu da bir fake demäk, kim biler, 99. Ama var, onuştan Allahın lafında yazılı o kaldı. Onsuz biz kaybeldik. Kompası, neysä, her fake news interneti açtın, 100 video baktın. Hepsi başka-başka söleer. Da şindi neredä yalan mı, dooru mu, neredä? Da insan kafası karışêr, da bitki-bitki, da hepsi yalan, bir şeye inanmayın. Dooru. Ama Naşıydı var dooru. Şindi neredä, nasıl ayıtlamaa, nicä çalkalamaa elek, bilersiniz, elek. Ani yalına gitsin, dooru kalsın. Te bu elek, te bu Evangeliya Allahın. Dooru, dooru. Allahın lafını aşırı geçirmedii zaman biz dolaşacez. Herbir bilgiçli, herbir adetlerdä batacez. Adetlerdä batacez, dooru. Adet o islää. Dooru. Ama onda var nicä batmaa, ileri dooru gitmärsin. Bän ne isteerim sölemää, ani biz okumadıı zaman Allahın lafını, adetleri dä kabledecez bir dooru gibi. Ama açan biz, te sän söledin, elektän geçirmää Allahın lafından, te bu adetlär hepsi kalêr bir tarafa. Neçin? Neçin, ani biz kalêrız akınalıkta. Biz kalêrız Allahın lafında, te ne ani yazılı, ona görä o bilä. Ani sora taa ne diil yazılı da insannar ne istädi bakêrlar taa yapmaa, doldurmaa, biz bunu lääzım tanıyalım, ani o adet uje. O diil, ani kuşku durmaa. Durmaa kuşku, dooru. Da zerä adet var nicä diişsin. Adeti dä insannar. Adet diişer. Herbir küüyün var kendi adeti. Kendi adeti. Adet dä o diil nicä demää Allahtan verili, te nicä var binnärcä yıl durun, binnärcä yıl geeri biz bilmeeriz, biz bilmeeriz naşıydı. Ama insannar çok kerä deer, 20-30 yılda var nicä diiştirmää kulturayı. Ama insannar nasıl deer? Benim, deer, mamam, babam, dädularım, deer, bileydi. Bän hemen soruş. Sän bilersin mi, senin dädun nasıl yapardı? Bän hemen soruş koyayım. Deerim, dädunun gençliindä sän vardın mı? O bakêr bana, deer, nasıl var nicä olayım? Deerim, sölä bana şindi, ne ani senin gençliindäydi, büünkü senin torunnarın, vnukaların hep ölä mi, nicä ani senin gençliindäydi? Bakêr, bakêr, diil. Deerim, var nicä mi senin dädunun zamanından buraydan diişsin bu adetlär? Var nicä. Deerim, nasıl var nicä biz tutunalım, deyelim, ani te nicä dädulaydı, mamulaydı, bän dä ölä. Diil mi ölä? Bän uje başka. Benim mamum, benim manem, dädum, onnar kiyat bilmärdilär. Onnar okumaa bilmärdilär. Büünkü gündä, Allaha şükür, bizdä herkezimiz kiyat bileriz. Kiyat okuyêrız. Da onuştan herkezimizä büün lääzım te bu elektän geçirelim. Bakalım Allahın lafından. Diil ani kimsä söledi, Peti mi, Yorgi mi, Panti mi, kimsä söledi bana. Ama kendim aldım, okuyayım. Aha, yazılı bilä. A bana bakêrlar üüretmää taa te bunu da. Ha, bu diil. Te bu Allahın lafı. Te bu te akıllı, arif adam bölä yapacek. Dooru. Salt te bu, te nicä ani başladık, te bu çoklukta, türlü adetlerdä, salt bilä biz bulacez maanasını onun. Gerçektän maanasını. Da ayırabilecez ii faydalı adeti. Dooru. Angısı yardım eder bizä, hem angısı karıştırêr. O öbürü genä diil prost. Nicä ani söledik. Ani toplulukta bir erdä. Ama bän okuduydum. Kapamasın dooruluu te o adet. Çoktan, yakışarsa da annadacam bir örnek. Bän okuduydum anama bir 10 yıldan zeedä, ama bana kalsa taa çok da bir ailedä duumuş ilk uşak. İlk uşak, hepsi onnarın dostları, hepsi toplandılar, ani sevinmää o ailenin bilä, ani var te uşakları duudu. Gelirlär hepsi sevinmeliklän. Ama o sobada, neredä ani koymuşlar masaları, dolu masalar, orada pek sıcakmış da uşak uyamêêr. Da anası almış da çıkarmış onu te orayı, ilk sobaya, o, nicä ani rusça deeriz biz, прихожей. Te ilk sobaya, ani açan kapudan girersin orayı, ama koymuş ölä bir tarafa, ani orada taa serin da uşak taa islää uyuyêr. Da geldii zaman bir ilk geldiylär, sarmaşêrlar, kutlêêrlar, ani te uşaanız duudu. Da koyêrlar o nestenin, uşaan nestenin kenarına kendi üst rubalarını. Abalarını, bu kışın olmuş. Koymuşlar keptarlarını, kurtkalarını. Da giderlär oraya, büük sobaya. Geçer bir zaman, geler başka, genä bakêrlar, ani uje dolmuş orada, yok er neredä koymaa o, nesä, rubalarını asmaa. Da koyêrlar genä kenara, oraya nesä, giderlär, konuşêrlar, sevinerlär, kutlêêrlar o nesä anayı, bobayı, ani te uşak nesä dä bir, aralarında biri dermiş: "Ey, dermiş, biz burada sevineriz. Ani deer, getirin, deermiş, o nesä, o uşaa, bakalım ona, nesä sevinelim. Ama kahırına, açan anası gider, o abalar, kurtkalar hepsi düşmüş da uşak bunalmış, ölmüş. Bunnar hepsi toplu, sevinirlär, ani uşak duumuş. O sade bu vakıt bunnar sevineräk unutmuşlar. Unutmuşlar uşaa. Bän te buna, ani çok kerä insannar vrode sansın İisus Hristosun duumasını kutlêêrlar. Kutlêêrlar. Ama bitki-bitki İisus yok orada. Te bu hepsi, angısı toplandı, baştan söledilär, islää biz toplandık, ani gösterin onu, kimin için biz toplu burada. Ani görelim da bakalım da sevinelim birliktä, ani senin bak ne gözäl bu uşak. Bak ne saalıklı bu uşak. Ey, Allah versin saalık bu uşacaa. Ama onnarın sofradaydı baalı fikiri. Onnarın fikirleri te buradaydı, ani konuşalım. Konuşalım, iyelim islää. Da sora birinin aklısına gelmiş, ani gösterin uşaa. Da çok kerä olêr te bu koladalarda da bän, canım sıkılêr. Ani bän taa bir kerä, bän diilim karşı, açan insannar toplu oturêrlar, gözäl lafederlär, buluşêrlar bekim, neçin ani herkez kendi işindä, pek siirek olêr, ani senselär buluşêrlar, toplanêrlar. Bu bir islää zaman, ani toplaşmaa, buluşmaa. Ama onun maanası olsun İisus Hristosun duuması. Ama olmasın te bu, ani bu aile, bu hepsi dostlarlan toplandılar, içtilär, idilär. Ama onnarın fikirlerindä diildi uşak. Vrode sansın kutlêêrlar bu aileyi, mamusunu, bubasını. Ama uşak uje yok, uşak ölmüş. Te melek açan söledi bu çobannara, ani duudu Hristos Kurtarıcı, gidin bulun onu. Sora onnar ne yapêr? Giderlär ona. Da. Onnar bakmêêr kendi içinä ileri dooru. O gider o uşaa. Da bulêr onu da baş iilderlär ona. Dooru. Te bizä bir örnek. Te ne o kolada. Açan gelersin Hristosa. Da. O diri diil, işittin da geçti kulaandan, ama sän osa iliştin. Baş iiltmää. Baş iiltmää. Osa kulaana iliştin, sän bir şey isteersin yapmaa, gitmää ona diil, brakmaa o gitmesin, kendi kendisinä olsun. Ama taa te bir iş var. Meleklär açan çobannara çalardılar. Sora bu melektän sora gelmiş koca bir meleklerin horu da başlarmışlar da te o kırda bir konţert yapmışlar o çobannara. Da çalêrlar te bu türküyü Luka 2-nci başta. Metinnik Allaha üüsek göklerdä, erdä usluluk Allahı beendirän insana. Rusça olacek. Слава вышних Богу, на земле мир, в человеках благоволение. Te erdä usluluk, на земле мир. Demäk, Hristos, dooru mu annêêrım, ani Hristos duudu getirmää bu erä usluluk, ani cenk olmasın, ani raatlık olsun. Neçin Hristosun duumasından sora usluluk yok? Hep o kadar var zorluklar, cenklär. Bän sanêrım, ani usluluk diil, ani cenklär olmasın. Usluluk insanın üreenä. Usluluk, ani kişi bulsun raatlık canına. Da bän inanêrım, ani kimin ani üreendä Allahtan usluluk, o cenk etmeyecek. Cenk eder te onun, angısının üreendä yok usluluk. Cenk diil Allahtan. Diil ani Allah verer ili bradı bunu, ani insannar cenk etsin. İnsannar kendi üreeni çetinnederlär. Demäk, geldiin Hristosa, istediin Hristos yardım etsin sana, o zaman sän cengä urmayacan kendini. Dooru. Dooru. Demäk, o kuvetlän durgudamayacek seni. Sän kendin istäsin ona git. Nicä çobannar. Dooru. Kendileri gittilär da o zaman bir şey olêr. Seni kuvetlän ona getirmeerlär. Dooru. Allah yarattı açan bizi, verdi bizä bir, biz yapalım ayırmak. Rusça свобода выбора. Hak ayırmaa. Bizdä durêr kuvet. Biz lääzım ayıralım. Onunnan mı, onsuz? Onunnan mı, onsuz? Koladaylan mı, koladasız mı? Dooru, koladan mı, onsuz, koladasız mı? Eki dä bakacez ölä, nasıl koladaylan? Adet koladasından mı? Aha. O saydı Evangeliya koladasından mı? Aha, bilä ayıracez. Ani Evangeliya koladasından mı? O saydı adet koladasından mı? Adet koladasından sansın taa kolay gibi. Orada bişey diil lääzım. Paran olsun, ani sofrayı doldurmaa. Otur, sevin, iç. Otur, sevin, iç. Ama açan bakêrız Evangeliya koladası, burada lääzım diil karnını doyurasın, ama canını doyurasın. Te burada alçaklıklan lääzım gelesin da kabledesin te usluluyu. Neçin ani o deer getirdi te bu usluluyu, te bu topraa. Bendän uşa tutunêr. Bän kabledeyim mi usluluyu, osa kabletmeyecäm mi? Zorlan yok nasıl. Bundan sora kolada annatması ileri dooru gider. O gecä peydalanmış bir yıldız göktä, da bilgiç insannarı, görüp onu, yazılı, ani onnar güney tarafından, с востока. Да, с востока. Bilmeeriz neredän haliz, kimisi teologlar söleer Persiya, İran, kimisi deer İrak, te o erlär olmalı, kimisi deer Siriya. Da te oradan onnar gelmişlär baş iiltmää Hristosa, ama gelmişlär ilkin İerusalimä. Da. Da padişahta İroddan sorêrlar. Neredä İrod da hiçbir şey bilmeer bu iş için. Ama neçin geldilär? Neçin ani ondan istetlär, ani lääzım bir padişah duusun. Padişah neredä var nasıl duusun? Padişahın evindä, diil mi? O zamannar padişahın oolu ikinci padişah olardı. İli söleyecez, ani bu padişahdan sora lääzımdı onun oolu olsun padişah. Onuştan ona geldi İerusalimä, ani sormaa. Onnar sanardı, ani bu bir politika padişahı. Ama Hristos bir başka türlü padişah. Dooru. Ölä mi? Başka türlü padişah. O, bän söleyecäm, o diildi konkurent İroda. Yok, diildi konkurent, bän söleyecäm, ani o taa derindän padişahdı. Bu erdeki padişah zorlan, korkuylan var nasıl seslettirsin. Erdeki padişah. Söleyecez, herbir padişahın padişahı. Poliţiya, zakonnar elindä. O var nasıl seslettirsin. Seslettirsin güüdeyi. Ama bu padişah, İisus Hristos, o geldi, ani bizim üreemiz, doorutmaa üreemizi. Sesliyiz biz diil, ani bizi zorlan bakêrlar seslettirmää. Zorlan getirmää te bu alçaklaa, zorlan getirmää te bu uslulaa. Ama o sevgiylän. Sevgiylän. Da genä bir kısa bir örnek. Bän pek beenerim örnekleri. Neçin? Neçin ani bän onu taa islää tutêrım aklımda bu örneklerlän. Ani bir uşak. Benim dädum da öläydi. Hep örnek istoriyalar, hep bölä. Bir uşak kilisedä. Şindi olarak da şindi ne istedi, şımarêr. Uşak gibi. Uşak gibi şımarêr, anası onu dürter. Deer, dur us. Bu biraz durêr us, genä başlêêr şımarmaa, mamusu genä dermiş, dur us, burada Allahın lafı lääzım seslemää. Bu mamusu deer, taa bir kerä sän şımararsaydın, evdä olacek sana. Lobut. Lobut. Belli ki ne. Şamar. Şamar. Bu uşak sıkmış dişlerini da dermiş mamusuna: mamu, bän uslu durêrım, ama benim üreemdä, dermiş, hep şımarêrım. Güüdeyi mamusu durguttu. Sani duracek, neçin ani şamar olacek. Ama deer, bän dä içimdän dä genä şımarêrım. Te bu bizim iç ankısı, iç ankı kişimizdän belli ki kim biz. Alacez bir nesneleri, bu animalları. Tigr, bän pek beenerim bu hayvanı. Tigr. Gözäl, diil mi? Pek gözäl. Ne gözäl onun o nesnesi, abası. Abası ne gözäl onun. Ölä deersin, ani yaklaşıp da sevecän bir kedi gibi, ama yaklaşacan mı? O kedi iyecek seni. O kedinin içinä. Yedi dalaya bir kedi. Dooru, o kedinin alizdän, o kedi kim? Te o ne yapêr, o kedi, diil mi? Diil sade derisi. Derisinä bakarak pek islää kedicik. Ama onun işleri, harakteri. Da, harakteri, da. Onun harakteri. Da, da, bän te onu te söleyim, ani İisus geldi, ani diiştirsin bizi iç andakısı. İç ankı adamımızı da, açan bizim iç ankı adamımız diişecek, te bu dış ankı da diişer. Ama açan bakacan dış andan diiştirmää, iç ankı olmayacek. Bän te bunu ne istedim? Ani bu uuru, ani İisus geldi, o padişah, angısı ani sevgi aşırı diiştirer iç ansını, da açan bir Allahtan korkan bir adam, onun dış ansı da diişer. Annadım. Annadım, ne gözäl. Bu padişahlar bakêr dış andan, koyêr polisini, koyêr başka neslä zakonnarı koyêr. Ani bunu yaptıı zaman olacek bilä, bunu yaptıı zaman olacek bilä. İisus başka türlü. İisus geldi, ani padişah olmaa benim üreemdä. Diiştirmää beni. Da açan bän kayıl olacam içimdän diişmää, bän dış andan da diişecäm. Ama şindiki zamanda güreş gider diil sadece insanın dış ankı işlerinä. Ama onun canına, onun üreenä dä. Dooru. İdeologiya, propaganda, hepsi, СМИ. Hepsicii isteer. Artık az insan sade seslesin, nalog ödesin, birini öldürmesin, çalmasın. O az artık geler bu dünneyä. O isteer canına girmää, fikirini kazanmaa. Da o işin çoyu görer Hristos da, hristianstvo da, Evangeliya da bir konkurenti. Dooru. Zerä da bir duşmanı gibi görer. Da bu karşı Hristosa hem Koladaya karşı durmak başladı taa İrodtan. Dooru. Dooru. O cenk Hristosa karşı büünädän hep gider. Hep büünädän gider. Dooru. Demäk, kimä sän ne prost yapêrsın, dua edersin, okuyêrsın Evangeliyi, yardım edersin. Yok. Senin canını da isteer olsun bizim. Dooru. Çoyu bu diktator rejimleri, ideologiyaları taa eski Rim vakıdından son 2000 yıl, aşaa-yukarı 2000 yıl her zaman kimäsaydı karşı, bän okudum ne zaman, bıldır mı, öte yıl mı? Ani bir yılda, te bıldır, bir yılın içindä öldürmüşlär 280 bin hristian, 280 bin hristian, onnarın inanı için, diil başka iş, inanı için. Yılda, bir yılda. Da bu işlär başlêêr, da bu taa başladı İrodtan. Da İrod o zaman padişahtı, işitmiş, ani duumuş padişah, o sandı, ani bu bir konkurent. Kim orada insan başlayacek beki onu taa pek sevmää bendän, lääzım onu yok etmää, öldürmää. Da o te yazılı Evangeliyada, ani o karar verer, ani öldürsünnär hepsi uşakları 2 yaşına kadar. O Vifleemdä, dooru mu? Vifleemdä, o diil bütün İzraildä, dooru mu? Ne, diil. Sadece te o kasabacıkta. O erdä, da. O da büük kasabacık diildi. Ama te ne kadar uşak vardı, te bakın, geler armiya, alêr analardan uşakları da öldürer, siz bakın. Beki onnarın arasında olacek te o, kimin için söleerlär, ani o padişah. Bak, bak, İrod da bilärdi. Sordu o zamandakı kiyatçılara, angısı ani okuyardılar Allahın lafını, ani neredä duacek o. A bu üürenicilerdän dä, üüredicilerdän dä sordular, ne kadar vakıt geeri peyda oldu o yıldız. Da esapladı, ani aşaa-yukarı 2 yaşında. Da onuştan o söledi, 2 yaşından, deer, taa aşaa hepsi uşakları öldürmää. Ani, deer, kalmasın bir dä. Kabaatsız. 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 Te bunu yapêr insanın, O şeytan mı o İrod aşırı işlärdi? Bän sanêrım, ani ölä. Bän sanêrım, ani ölä. Ani durgutmaa Hristosu, bu güreş aydınnık hem karannık arasında taa o zaman mı başlardı? Bän sanêrım, ani ölä. Sade İrodun istedii mi? Ne, bän sanêrım, ani salt İrodun istedii, burada vardı şeytanın bir düşünmesi, ani umutlandı, ani bileliktän durgudacek bu işi. Ama Allahın başka niyetiydi. Da, da, zerä melek geldi İosifä gecä düşündä. Genä meleklär, bak. Genä melek. Bütün Kolada yortusu o meleklär, angillär, angillär, angillär. Dooru. Onnar götürdü. O göklän er birleştirdi, annêêrsın. Dooru. Burada insannar bilmärdi bu işleri hepsini. Da melek söleer İosifä, ani kaçın Egipetä, Kurtarın yaşamanızı, alın Hristosu da İosif, Mariya, İisuslan kaçêrlar Egipettä. Bilmeeriz kaç yıl, ama birkaç yıl orada onnar bulundular. Dooru. Da sora açan İrod ölä, dönerlär geeri, zerä artık var nicä korkmamaa. Dooru. Da sora yaşêêrlar Nazaret kasabasında. Biz bütün Kolada annatmasını şindi geçtik, dooru mu? Dooru. Ne Evangeliyalar söleer? Mariya, İosif, meleklär, çobannar, bilim insannarı, İrod. Bütünü annattık, te bu kadar. Bu kadar. Ama te bunun altında hem kalêr te bütün dünnä, demäk. Bu istoriyanın dolayısında istoriya diişiler, yıllar diişiler, bizim yaşamamız diişiler, hristiannık diişiler, hristian peydalandı. O zaman da bütün dünneyi diiştirer te bundan sora. Te bän okudum birkaç hristiannıkta anılmış insannarın laflarını. Aha. Teologların ya da klisä bobaları onnarı söleer. Te Avgustin. Kayılsınız mı siz te bu lafı? Allah istedi olmaa adam oolu, zerä o istedi insannar olabilsinnär Allahın uşakları. Allah istedi olmaa insan uşaa, demäk, Mariyanın uşaa. Ama Allah da insan olabilsin deyni Allahın uşaa. Pek gözäl sölemiş. Dooru mu? Gözäl mi? Pek gözäl sölemiş. Avgustin Блаженный. Sora taa bir Афанасий Великий. Bu ikisi dä dördüncü asirdä aşaa-yukarı. O geldi göklerdän erä bizim için. Almaa deyni bizi geeri göklerä. Göktän erä geldi, bizi almaa deyni göklerä. Dooru. Köprü olmaa. Da, okuduynan bütün Evangeliyayı, biz onu da göreriz, ani İisus ne kadar gezdi te bu topraan üzündä, o her zaman insanın üreeni, insanın fikirini doorudurdu oraya göklerä. Ani geçecek te bu erdeki yaşamak da kim dä olsa, te biz birazcık dokunduk Kurana da, ani Kuranda da genä yazılı, ani herbir kişi lääzım olacek çıksın Allahın önünä. Lääzım da bu İisus Hristos oldu bir te o köprü gibi. Te bu günahkär erdän te o ayoz göklerä. Sevgili siiredicilär, kim bizi bakêr, unutmayın koymaa layk, paylaşmaa bu podkastı kendi dostlarınızlan, başkasına, bu yardım eder taa çok kişi görebilsin bu videoyu da annasın, işitsin, akılsına getirsin Koladanın, Hristosun duumasının halis maanasını hem bu yortuların, bu bayramların, nicä deer arkadaş türklerimiz, halis maanasını, zerä onun için yazılı Evangeliyada. Da biz dä savaşêrız geeri dönmää te o annatmaya da onu derindän annamaa. Onun için yazılı Koranda da Miryam surasında. Onu da büün biz söledik. Biz büün lafederiz pek meraklı bir adamnan, Mihail Vulkaneştän, bir gagauz, angısı beener bilgiyi, beener okumaa, aaraştırmaa, hem onun en sevdii kiyadı o Evangeliya, Allahın lafı. Bakasın, siz duydunuz artık sesleyeräk. Şindi bir bölä bir küçücük oyunu oynayalım. Bän birkaç cümlä söleyecäm sizä. Onnar hepsi baalı Koladaylan. Angı cümlelär dooru, halis Evangeliyaya görä, halis Kolada annatmasına görä, siz söläyin, ani dooru. Ne uymêêr Kolada annatmasına, ne baalı diil halis o olaylan, siz hep söläyin, ani yok, bu yannış, bu diil ölä, bu masal. Bibliyada yazılı, ani Hristos duudu dekabrdä. Da. Yok onun kalendarı. Dooru mu, yannış mı? Yannış. Yannış. Aha. Yok yazılı, yok yazılı angı ay. Yok yazılı. Aslında, beki yazılı, ani yanvarın 7-sindä. O da yok. Anladım, anladım. Meleklär, angellär söledilär çobannara, ani duudu kurtarıcı. Dooru. Dooru. Bilim insannarı getirdilär duumuş Hristosa altın, ladan hem smirna. Dooru. Üç baaşış. Üç baaşış. Mariya hem İosif gittilär Vifleema pay almaa deyni yazmakta. Dooru. Bizleri sayardılar, kaç insan yaşêêr orada imperiyada. Bibliyada yazılı, ani ahır içindä varmış kuzu yapısı, ani ısıtmaa deyni uşaa. Yok, bilä yazmêêr. Yıldız göktä yanardı 7 gün Hristosun duumasından sora. Yok, bu da yok yazılı. Yok yazılı. Yok yazılı. İrod söledi, öldürsünnär hepsi uşakları Vifleemdä. 2 yaştan aşaa. 2 yaştan. Çobannar, açan geldilär baş iiltmää Hristosa, getirdilär ona baaşış, ekmek hem süt hem piinir. Yok, yok yazılı bu. Yok yazılı. Aslı mı, diil mi, biz bilmeeriz. Yok yazılı. Yok yazılı. O işi taa islää, demäk, eklämemää. Dooru. Karıştırma. Şindi taa bir oyunu oynayacez. Bän bunu pek beenerim. Bän bunu oynadım uşaklarımnan. Şindi biz biraz söledik, ani bizim bölä istoriyamız gitti, ne yapalım? Sovet Birlii, bilmeerim ne, sora bundan öncä dä oradaydık, buradaydık, halkımız Balkannarda, Rus imperiyasına karışıktı. Da şindi bitki 70 yıl, 80 yıl te bizim te ölä kultur, gagauzların da kulturası diişer. Dooru. Siz 200 yıl geeri biz gagauzları, şindi bir maşina времени olsun, bir zaman makinası, dönelim. Biz deyecez, tam başka insannarlar. Dooru. Biz diişer bu. Da şindi şindiki bizim kulturamızda var, açan sorêrım, ne o Rojdestvo, uşaklar deer Santa Claus ya Ded Moroz, Ayaz dädu. Ayaz dädu o eni şeydän, eni yıldan gibi. Kimisi deer o, Türklär dä deerlär Noel Baba. Noel Baba deer. Noel Baba. Kimisi deer, ani o Santa Claus, Klaus Nikolaus, german, nemţelerin dilindän, Ayos Nikolay, ani baaşış verärmiş insannara, yardım edärmiş. Çok var istoriyalar, legendalar o iş. Ama te çoyunda, te bu karışma kafalarında. Te bakılsa, te Ayaz dädu ya da Noel Baba, nicä türklerdä. O, nicä demää, karışêr, neredä Ayaz dädu, neredä İisus Hristosun duuması. Te şindi deneyelim ayırmaa bu işi. Da, nicä demää, elemää dooruluu hem masalları, ani karışmasın. Bän söleerim Ayaz dädu için bir fakt. Nicä demää, fakt. Nicä, masallardan bir cümlecik. Siz dä söläyin Hristos için. Da biz dä ölä uyduracez, karşı koyacez, nicä demää, da belli olsun fark. Ayaz dädu, Ded Moroz, Santa Claus hem dä Noel Baba. Noel Baba. Ayaz dädu bän söleyecäm. Bölä gagauzlar deer, dooru mu? Da, da. Nasıl, конечно, deerlär ona. Ayaz dädu taa çok rusça. Rusça, neçin ani şkolalarda, erlerdä rusça da, uşaklar rusça ne isteerlär. Ded Moroz. Akılsa biz taa Sovet Birlii gelmedän, taa Rus imperiyası varkana, o zaman bakılsa gagauzlar hiç bilmärdi Ded Morozu. Bana kalsa, o geldi sovet kulturasından bilä. Bana kalsa. Lääzım taa aaraştırmaa. Ama bän tutêrım aklımda, benim küçüklüümdä ihtärlar sölärdilär Ay Vasil. Yok mu işte? O da bir var. Seara lui Sfântul Vasile. Bu da Heyhaya karşı. Heyhaya karşı Ay Vasil. A, bu da var. Bu da var. Şindi onu da lääzım aaraştırmaa. Onda var çok. Adeti baktıynan var çok onda. Onuştan, ani nicä biz dedik, ani elemää lääzım Evangeliyadan. Neçin ani taa çok çıkêr adetlär, angısına ani karışêrlar. Demäk, biz bütün Evangeliyadan dışına çıkan yaşamayı biz yakmêêrız. Yok. Atomnıy bombaylan. Yok. Sade bu kalsın. Yok. Ama bu, biz akţent koyêrız Evangeliyada. Dooru. Bu bir yaşamak kalêr. Biz dä insanız, dooru, biz dä paça beeneriz. Dooru. Ama burada biz, bakın, bütün bu programa akţentlär için. Da. Akţent. Da. Neyä sän koyacan prioritet? Dooru. Da, dooru mu? Dooru mu laf bän buldum? Dooru, dooru. Akţent. Da, akţent. Urgu neyä uurêr? Da, ani doz-dolayın arasında bilmää, ne var özü. Ayaz dädu yaşêêr Finländiyada. İisus Hristos şindi neredä yaşêêr? Göklerdä, bizim üreemizdä, doorudu bizim yaşamamızı. Saa ol. Ayaz dädu, karaca mı olacek olen? Ha, karaca, karaca. Ayaz dädu geler bir taligaylan ya da nestilärlän, kızaklan. Kızaklan da o kızaa çekerlär karacalar. İisus geler bizim üreemizä tanımaklan, açan okuyêrız Allahın lafını, Evangeliyayı. Hem dä bän okudum, açan o İerusalimä girmiş. Bir eşeklän. Eşeklän, ha, eşeklän. Demäk, Ayaz dädu. Taa dooru sölediynän, bir pıriciklän. Pırinin üstündä. Ha, küçücük eşek. Küçük eşek. Küçük eşek. Pıri. Ayaz dädu girer ev içinä baaşları vermää deyni, masallara görä, pençeredän ya da bacadan girer. Hristos nicä girer? O girer mi sormadan onu? Yok. Allahın lafında, Evangeliyada yazılı, ani o durêr bizim üreen kapusunda da, deer, eni kunu uurêr. Da, deer, kim, deer, açacek, deer, kendi üreeni, bän, deer, girecäm onun üreenä da, deer, konaklayacam orada. Bän olacam bir musaafir gibi. Saa ol. Ayaz dädu sever uşaklara baaşış vermää. İisus taa pek sever, onun baaşı taa pek. Ayaz dädu geler bir günü yılda baaşış vermää. Bir günü yılda sade peyda olêr. İisus her gün verer baaşış. Biz ani te yaşêêrız, biz soluyuz, o bir büük baaşış. Da bän bir doktor, bir büük, üürenmiş bir adamnan oldu da laf da, o dedi, sordu ölä soruşlar da, deer, bu bizim içindeki organnar, deer, bu işlettirer bunu, bu işlettirer bunu, bu işlettirer bunu da, deer, sordu soruş, deer, a bizim, deer, canımızı ne işlettirer? Bän durdum, bän dä dedim, o kadar bu bizim organnar nesä dä, o, deer, onu, deer, işlettirer salt Allah. Da, deer, açan, deer, o düüler bir kerä, sora Allaha genä, deer, taa düüleyim mi? Deer, taa düüleyim. Taa düüleyim. Da te bu bizim herbir canımız düülmemiz, o te baaşış, angısını ani Allah verer, te İisus verer. Saa ol. Ayaz dädu geler bir kerä yılda. İisus geler her zaman, her gün. Ayaz dädunun baaşışlarını ya iyecän biteceklär, ya da oyuncaklar kırılacek. İisusun baaşışı diveç, diveç, bütünnä. O kurtulmak. Kurtulmak, da, dooru. Da, ray, da, dooru. Ayaz dädu bizi güldürer. İisus da verer bizä diil şennik, üzümüzdän şennik, a üreemizdän bütünnä şennik. Ayaz dädu ihtär bir dädu, biyaz sakallı. Allah, İisus diil ihtär. O her zaman semiz, her zaman açık, her zaman yaşamak verän. Если Allah ihtärlamaz. İhtärlamêêr. Yok nasıl versin ihtär te o yaşamayın. Biz kendimizdän bileriz. Ani gençkenä adam kuvetli, var nasıl yapsın. Ama ihtärladın, te o dädu biyaz sakallan uje oturêr salt dolmacıkta da bakêr, ne zaman bekleer, ne zaman gelecek torunları da sevindirecek onu. Allah diil ölä. Ayaz dädunun yok uşakları, ama var torunu Sneguroçka. İisusun var uşakları. Herkezi, kim kableder kendi üreenä, o, onun te bu duumasını, onun o raatlıını, o var onun uşaa. Ayaz dädu geler gözäl kırmızı-biyaz keptarlan hem çuvallan. İisus geldi kendi sevgisinnän. Ayaz dädu için biz okuyêrız uşaklar için masallarda. İisus Hristos için okuyêrız Evangeliyada, Allahın lafında. Hem taa bir. En zordu bana deyni, hem benim kızlarıma, açan biz düşünärdik bunu. Ayaz dädunun baaşışlarını hepsi kableder. Yok biricii desin istämeerim. Ayaz dädu geldi, alêrlar. Dooru, dooru. Bu İisusun baaşışını kimisi kabletmeer. Kimisi kableder, kimisi kabletmeer. Kimisi kableder, kimisi kabletmeer. Neçin ani bu dünnä istemekleri, onnar büünkü gündä insana taa yakın fudulluk, fenalık, inatlık, kendini göstermäk, çok görmäk. Ayırı buna İisus getirer usluluk, raatlık, ani yakın olanını sevmäk, yakın olanına bir yardımnamak, anayı-bobayı saymak. Bunnarı hepsini dä insan istemeer kabletmää bu baaşışı, neçin ani o sanêr, neysä kaybedecek. Ama gerçektän angısı ani halis annêêr derinniini bunun, o görer onun paasını. Da. Tuz. Kaç yapêr Komratta tuz? Kilası tuzu. Bilmeerim, karı satın alêr, bän bilmeerim. Mutlu adamım. Mutlu adam. Bän dä gerçektän bilmeerim, ama bän sanmêêrım büük para yapêr. Diil mi? Ucuz, da, ucuz. Ama toplandıı zaman, 5-10 ley belki. O toplandıı zaman dostlarınnan bir erä çıktın kıra, ani bir kuzu mu kestin, neysä dä, yok kana tuz. Kaç yapêr tuz? O zaman payını duyêrsın. Hep ölä açan kişi gerçektän annêêr İisusun baaşışını, o te tuz gibi, angısı ani onun paası büüyer. O kişi başlêêr tanımaa, ani açan bän severim bir başkasını, bän ondan iisiklik kabletmeerim. Bän iisiklik duymêêrım bundan. Neçin? Neçin ani benim içimi doldurêr gerçektän raatlık, angısı ani geler İisustan. Da te bu doldurarak benim üreemi, benim je bakışım, benim yaşamam, benim işlerim bakarak başka kişilerä diişer. Da bän bundan bulêrım taa büük fayda, ne kadar ani bän kendi fodulluumdan. Fodul kişinin yok dostu. Fodul kişinin var yanaşık kişilär, angısına ani yaşêêrlar. Bekim onu hatırlêêrlar gibi. Ölä benzeer, ani hatırlêêrlar. Ama onu hatırlamêêrlar. Ondan bakêrlar neşä almaa. Onun yok dostu, neçin ani o fodul, a fodul kişi başlêêr gülmää almaa başkasını, üüseltmää kendini, bakêr öbürlerini alçaltmaa. Ani bän buradayım, bakın bana, bakmayın başka kimseyä. Da o umutlanêr, ani te kim ani dost dolayı var ondan, onu hepsi sever. Sevmeer onu. Ama açan kişi alçaklıklan gerçektän sever kişiyi, o kişinin yanında isteersin durmaa çok. O kişinin yanında isteersin herkez bulunmaa da. Mesela, ani senin küçüklüündän dä vardı ihtärlar, angısının yanına isteersin gitmää, neçin ani o te elini cebinä sokar da çıkar bir konfetecik da. İsteersin durmaa o dädunun yanında, diil mi? Ama vardı başka da, angısı tutup kulaanı çekärdi. Dooru da çekärdi. Bän şindi dädu olarak, benim dä var şindi torum. Gel buradan mı, tezek. Aha. Gelip tutup kulaanı. Sündük. Çek, sündük. Ama angı däduya taa yaklaşardın? Te angısı ani bakardı usluluklan, yavaşlan annatmaa. Bän pek beenärdim, açan dädu beni alardı kucaana da atladardı, vardı, te ölä atladardı dizindä. Da eni kunu te ölä uslu annadardı, deerdi: te, çocuum, bän dä nezamansa küçüktüm. Sansın inanamam, ani küçüktüm. Ama da o bana annadardı Allahın lafını. Bän taa küçüktän te dädu ihtärdı, neysä, da bän sevärdim bunu işitmää. Da bän sanêrım, ani o zamannardan neredäsä bendä kaldı te bu sevgi, ani neçin bän gördüm, ani bu dädu diil te o, ani bakêr beni kulaamdan çekmää, bakêr kovalamaa. Ama bu dädu, o ayırıydı bir dädu, o Allahtan korkandı bir adam. Bän şindi ölä düşünerim. Ama küçükkän bän onu kabledärdim bir pek islää bir dädu, angısı, ani annaştırardı, annadardı Allahın lafından. Da bän sanêrım, ani o zamandan bendä kaldı te bu aaraştırmak, ani ne iş o, ne için İisus duudu te bu topraan üzünä. Da sanêrım, ani bu baaşışı ne için kabletmeli? Biz başladık ondan. Ani İisusun baaşışını, te o diveç yaşamayı, te o alçaklıı. Ne için, ani insan düşüner, neştä kaybedecek. Bu yannış bir düşünmäk. Kablettii zaman İisusu kendi üreenä bir çorbacı gibi, kaybetmeersin bişey. Taa çok, çok bir önemli bir iş kabledersin üreenä. Yaşamaya bakêrsın başka türlü. Saa olun, saa olun. Pek meraklı hem hızlı zaman geçti. Biz bu podkastta büünü lafedärdik Kolada temasına, bu Kolada podkastı. Siz görersiniz, biz studiyada bölä yaptık Kolada ediyini, taa gözäl donakladık. Kalın saalıcaklan.